Den otro informe, e fraccion mas grandi den Parlamento awe ta di opinion cu e reunion a bay den direccion mucho politico en bes di concentra mas riba e punto principal mes. Sin embargo, di nan banda nan a trece dilanti cu hedging por resulta beneficioso pa un pais si esaki keda ehecuta debidamente. Pa loke ta trata e fraccion mas grandi den Parlamento, e debate na dia mainta, segun lider di fraccion, mester refleha mas cu hedging por traha, pero mester haci esaki na un bon manera. E hecho, e rapport ta mustra kico a bay malo y unda tin cu cambia. E rapport mes ta duna recomendacion. Pasobra nos fraccion, a bisa minister, ban wak pa ehecuta e recomendacion, ban mehora e sistema. Nos no kier sufri perde di gana, nos kier gana so. Pero significa cu nos mester haci hedging di un forma inteligente. Mi ta kere cu loke a sucede den pasado te awor aki, ta un bon instrumento, pero ta mal usa. Un bon strategia pa limita e fluctuacion, efecto riba prijs di awa, cultura, pero el a mal ehecuta. Significa nos tin drecha den WEB, den utilities, unda cu ta cu ta responsabel, pa e rapport bisa esey. E debate na riba nan mes pa e parlamentario no ta satisfactorio, mirando cu a tilda mucho hopi como uno politico y no como topico di importancia cu e tema aki tin. Compania aki a bira compania estatal independiente, netamente pa tene politica afo. Esey a sucede diferente compania, Setar, WEB, Elmar, FCCA, asina. No ta significa cu nan no mester responsabilisa. Esey tambe m'a acentua. Ken cu traha cu propiedad di pueblo of cu placa di pueblo, mester responsabilisa na pueblo. Pero no ta significa cu politica, no kier politicamente, kiermen nos tin un distincion hopi cla. Lamentablemente, oposicion ta purba hinca politica den. So, e unico bentaha cu nan por purba saca. Aki nan ta bay pa nos soluciona problema y percura pa e unico compania cu nos tin, di awa y coriente, funciona ainda miho. Pa loke ta trata discusion riba hedging, e solucion no ta uno cu por conta riba dje djawe pa mañan. E solucion ta un miho management di risico nan. Esey sigur mester. Y nos pidi esey y nos tambe sigui limita e consecuencia nan awor aki, esey nos ta cu dificil, pero nos no ta cla. Ainda falta. Pa Noticia Anochi, Amida Eshel Simon.